Istirahat dulu dari tadi. Ayo, ayo, bagaimana, Imam? Istirahat dulu. Bagaimana? Istirahat ya? Oke, iya.